Akışkan zeka, akıl yürütme ve esnek düşünme yeteneğidir. Kristalleşmiş zeka, yaşam boyunca edinilen bilgi ve becerilerin birikimini ifade eder. Bu ikisine sahip kişiye de deha denir. Scofield bu türün en berrak temsilcilerinden. İlk özelliği diplomatik becerisi. Scofield'ın ön plana çıkan ilk özelliği kişiler arası diplomatik becerisidir. Scofield'ın zamanı kısıtlıydı. Abisini idam sehpasından kurtarmak için 4 haftası vardı. Öncelikle müdür Pop'la arayı iyi tuttu. Ona evlilik yıl dönümü için hanımına yaptığı Taç Mahal maketinde yardımcı oldu. Böylelikle büyük bir gücü arkasına almış oldu. Scofield'ın ikinci müttefiki John Abrazi'ydi. John Abrazi her yere rahatça girip çıkmaya etkisi nedeniyle önemli biriydi. Gücünü baş gardiyana verdiği haraç ve maddi gücüyle sağlıyordu. O nedenle Abrazi ile anlaşma yaptı. Bir uçak ve çıkış bileti karşılığında peşinde olduğu Fibonacci'nin adresini verecekti. Bu da onu tarafına çekmek için yeterliydi. Sukri, D.P. Cooper gibi kişilerle de amaçları doğrultusunda sağlam anlaşmalar yaptı. Fiziksel güce dayalı savaşlar uzun sürer. Birçok düşman elde etmene neden olur. Oysa kıvrak dilde pazarlık, çıkarlara yönelik hitabet, birçok zafer kapısını ardı ardına açacaktır. Bu savaşmadan kazanma sanatının ilk kuralıdır. Scofield'ın ikinci özelliği az konuşmasıdır. İnsanlar yapıları gereği bilinmezliklerden korkarlar. Bu hayatta kalma içgüdüsüyle ilgilidir. Bir şey ne kadar az bilinirse o kadar büyük ve ürkütücü görünür. Scofield'ın da az konuşması aslında bir görüntü oyunudur. Onun bu özelliği tahmin edilebilir olmasını engeller. Onu bilinmez biri haline getirir. Scofield asla gereğinden fazla konuşmaz. Sonuca yönelik kestirme yollar, kısa yanıtlar kullanır. Az konuşmak basit bir şey gibi görünebilir. Ancak bu özelliği kazanmak zordur. Duygu kontrolü, anlık has patlamalarının bastırılması gibi meziyetler gerektirir. Bu da az konuşmayı güç hale getirir. Günlük hayatında bu özelliği kazanmaya çalış. Kısa yanıtlar ve sessizlik durakları üzerinde pratik yap. Bu ilk başlarda seni soğuk biri gibi gösterebilir. Çok değiştiğin konusunda eleştiriler alabilirsin. Ancak bu özelliği kazandığında onu zihin çekmecene koy. Bunu sevdiklerinin yanında veya eğlenceli ortamlarda kullanmak zorunda değilsin. Ancak rekabete dayalı ortamlarda, psikolojik saldırı altında, kendinden daha önde olduğunu düşündüğün kişiler arasında bu özellik sana inanılmaz bir avantaj sağlayacaktır. Seni birçok rakibin önüne geçirecektir. Scofield'ın üçüncü özelliği kar ve zarar analiz becerisidir. Kar zarar analizi kararsızlık anında kullanılan bir yöntemdir. Ayrıca bir plana ya da eyleme geçmeden önce de kullanılabilir. John Abrazi Fibonacci'nin yerini öğrenmek istiyordu. Bu nedenle Scofield'ı adamlarıyla depoda kıstırdı. İki ayak parmağını demir makasının arasına aldı. Scofield ya Fibonacci'nin yerini söyleyecekti ya da ayak parmaklarından olacaktı. Ancak gerçek seçim bu değildi. Fibonacci'nin yerini söylerse planın mihenk taşı olan John Abrazi'yi kullanamayacaktı. Böylelikle abisi Burroughs idam edilecekti. O nedenle acı ve baskı altında olmasına rağmen yerini söylemedi. Parmaklarından oldu. Ancak abisinin hayatta kalması için bu gerekliydi. Bu kolay bir seçim gibi görünebilir. Bir yanda abisinin hayatı, diğer yanda iki ayak parmağı. Ancak acı, baskı ve stres altında beynin analitik düşünmesi zordur. Hayatta kalma içgüdülerimiz devreye girer ve bu içgüdü kişinin mantıklı karar vermesini engeller. Böyle bir durumda kar, zarar analizi yapabilmek büyük dirayet ister. Kar zarar analizi sana pratiklik sağlar. Birçok konuda hız kazandırır. Bu yeteneğini yapacağın işlerde bunun bana ne faydası var ki sorusuyla geliştirebilirsin. Ayrıca bir kağıda yapacağın işin avantaj ve dezavantajlarını yazarak da gerçekçi bir sonuç elde edebilirsin. Scofield'ın dördüncü özelliği aşırı detaycılığı. Aslında Scofield'daki detaycılık durumu özel bir durumdur. Bu duruma psikolojide düşük gizli ket vurma denir. İnsan zihni pratiklik açısından birçok uyaranı göz ardı eder. Ortamdaki alakasız sesleri, birbiriyle alakalı olmayan objeleri ve küçük ayrıntıları refleksif olarak atlar. Eğer bunları atlamazsa zihin büyük bir yük altında ezilir. Scofield'ın zihninin bu kısmı sorunlu. Bu da tüm detayları enine boyuna analiz etmesine neden olmaktadır. Scofield'ın düzen, tertip ve disiplin gibi konularda ekstra bir çaba harcamasına gerek yok. Etraftaki objeler ve düzenekler ne kadar karmaşık olsa da zihni tüm bunları sıraya koyup işleyebilmekte. Scofield haliyle bu yeteneği sayesinde detaylı ve her yönden kapsamlı bir planı kolaylıkla yürütebilmekte. Günlük hayatta bu kadar detaycı olmak yıpratıcı bir durumdur. Kişinin işlerini yavaşlatır, ilerlemesini engeller. Bu da beraberinde kaygı ve stresi getirir. Ancak özel durumlar için detaylı plan ve analiz yapmak önemlidir. Scofield'ın 4 özelliğine değindik.
Şimdi de zayıf yönlerine bir göz atalım. Scofield'ın gözle görülür bir zayıflığı var demek yanlış olur. Ancak önemli bir ihmalkarlıktan bahsetmek mümkün. T-Bag'i ilk etapta fazla dışlaması. Kargaşa anında T-Bag, Scofield'ın hücresindeki deliği gördü. Böylelikle olan biten her şeyin mihenk taşı olan kaçış planını da öğrenmiş oldu. Böyle bir koz, kozların en büyüğüdür. Senin ve çevrendekilerin hayatıyla ilgili bir durumdur. Böyle psikopat birini her fırsatta ekibin dışında tutmak, bunu sürekli kafasına kakmak yanlıştır. T-Bag duygusal bir dalgalanma yaşasa kesinlikle planı ispiyonlayabilirdi. Bu nedenle böyle birini ılımlı ve dengeli bir anlayışla ekibin üyesi gibi hissettirmek en azından ilk etapta önemlidir. Her düşmanı güç ve öfkeyle yenemezsin. Bunun için sinsi bir zeka ve birçok tekniğe ihtiyaç duyarsın. Scofield'ın kullandığı tekniklerden ilki gizli haritalama yöntemidir. Bu yönteme harita şifrelemede denir. Yöntem define haritalarında sıkça kullanılır. Harita kişinin sadece kendisinin çözebileceği işaret ve sembolleri barındırır. Kişinin özel hayatında öneme sahip olan bir sayı ya da sembol haritaya yerleştirilir. Bu bir eşya veya hayvan figürü de olabilir. Orta Çağ'da anlık kasaba baskınlarında bireysel servetleri muhafaza etmek için de kullanılırdı. Ayrıca korsanlar da hazinelerin devletten korumak için sıkça harita kullanırdı. Scofield'ın kullandığı ikinci teknik Hooke'un elastikiyet yasası. Hooke yasası 1671 yılında Robert Hooke tarafından isimlendirilmiştir. Bu yasaya göre elastik maddelerde deformasyona neden olan güç ortadan kalkınca madde eski formuna geri döner. Buna yayın gerdirilip bırakılmasını örnek verebiliriz. Ancak duvar gibi elastik olmayan maddelere gerilim uygulamak kalıcı deformasyona neden olur. Scofield 15 santimlik beton duvara karenin köşelerine denk gelecek şekilde 4 delik açtı. Bu delikler basıncı düşürerek duvara esneme payı sağladı. Haliyle duvar elastik bir madde olmadığı için güç uygulandığında eski haline dönemedi. Böylelikle Hooke yasası gereği duvar yıkıldı. Scofield'ın uyguladığı üçüncü teknik kazan tekniğidir. Onun belki en temel tekniği budur. Bu yöntem ayrıca hizmet sektörünün de kilit yöntemidir. İki tarafa da fayda sağlayacak eylemleri içerir. Scofield'ın fayda gördüğü herkese faydası olmuştur. Müdür Pop sayesinde hücreye atılmaktan kurtuldu. Ancak karşılığında Tac Mahal maketine yardımcı oldu. John Abrazi'ye uçak karşılığında Fibonacci'nin adresini ve özgürlük sundu. Westmoreland'ı parası karşılığında plana dahil etti. Hemen hemen herkesle kazan ilişkisi içindeydi. Haliyle insanlar faydasını görmeyeceği bir işe emek vermek istemezler. Scofield'ın işlerini yürütmedeki en kritik yöntemi budur. Bu videoda Prison Break dizisinden Scofield karakterini inceledim. Onun özelliklerine ve kullandığı tekniklere değindim. Yorumlara önerdiğin karakteri yazmayı unutma. Ayrıca bu videoyu arkadaşlarınla paylaşarak böyle videoların devamının gelmesini sağlayabilirsin. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Sınırsız karanlıkta soğuk bir mahzen. Yersiz yurtsuz bir ağabey. Geçirdiler boynuna sarı urganı. Zira umudun gözü kanlı ve öfkeli. Ne yapmalı ne etmeliyse çabuk olmalı. Ve cümbüşünü kuran düşmanın kesmeli biletini. Boyum yüksek, dirayetim çevik ve gözüm kara. İnsan etinden bir harita. İlmek ilmek plan, proje ve bilim. Geceye bir kurtuluş şarkısı. Işığa doğru bir uzanış. Ve de eski bir kardeş gülüşü.